Trúna maidíomh tásúla an ghfuil sibh le go maiid, tá idir jazz eile gom daobhaniu agus tá sé písabag difriúil na rudaí a bhí meid ag deanú le coppla seachtain, mar le coppla seachtain bhí meid ag deanú rudaí milliise ar fad, ach inniu tá meid ag deanú rud nachhfuil milliis agus is é atá agam daobhaniu na briscí caise, bunig í trí las. Leis na briscí caise seo dheanú, seo iad na cóáhar a bheith íthart. 230 gram plúr, 100 agus 10 gram de cash, 100 agus 10 gram ima agus 2 bhuihan a bheith. Agus ar bhair sin be písabag salan, pepper agus paprika dígí chumáid. Ar dús, másc an plúr, an cash agus an tim le chéile sa frósaí bia go dtí go neantar blúr níos. Chuirste an salan, an pepper agus an paprika agus másc arís. Anis, chuirste hanibh agus másc go gachrod le chéile go dtí go dagan sé le chéile mar léarthráid. Gur gitabhag plúr ar an tabla agus chur an léarthráid amach. An sin is féidir leat ar róláil amach. Gar amach na briscí agus cur iad ar chradara bacala. Chur na briscí san áin ag 180 céim ar bheadh idir 10 agus 15 baimite. B'éas agad go bhfuil sé deanta nuair atá 10 uair orthu.